He otarai. Eka. U'oroi mowöli, u'oroi mowöli göma masako andre awö göma galayu. Labu. Ba ye ba amahawa na'i ka. Ha'uga. Usofu masako andre geka 2000. Na, na, salah. 10.000 sabagi ha galayu ka e. Ni'ozaragö balaza ia bakha ba da'ö. Hana ba lö nirongodu ia. Lö, ha, böi tobali dödöu. No. Afatö zoroso noyo. Hewisa sa. Da'ö ba ahori möi yaŵa harga barang. Ya, masako si 1000 no ba no tobali 2000. Bakalai da'ö. Si tölu 5000 sabagi ga, ia da'a galayu. Tobali 10.000 sa'i satu ika. Ba hana ba gulu si tolu lah hana da'a. Tenga, ba börö. Utare musi yaŵa da'ö si mane. Bumbunia, latörö zoroso noyo no mege safatö. Sasa. Da'ö ba ahori nai sa'ae da'ö. Möi sofu-sofu sa'ae da'ö. Lau bakala. Sama. Ulö si mane da'ö, iya. Möi do he. Lau.